Внимание, данное видео используется для юмористических целей. Оскорбления в чей-либо адрес нет. Приятного просмотра. Мило, крайне заведующий людей. Да, крайне, на общее родительское собрание в садике. Халка речу на садик. Дуа на войзокус. Шо дуа веди, шо веди дуа кус. Хейц вай куда будем мы кудить вахтиш, кудить вахтиш. Да, красуна. Ну все, чураро, шадбан, да, все, топали, он ешь, матеш, мама. Хал, дешкуля родительское собрание, хейц родительскую. Саед вахт. Это чуть-чуть, бам, куда нахуа, садики, эджбар бага, садики, ахуа, мужик, кружок, танцы, манти, шахматы, Конечно, садика культуры, нравственное воспитание, конечно. Я не слушаю воспитание. Ой, вообще-то детский садик Зайчата на хорошем счету считается в районе. Зайчат? Похож на стакан, а я тебя? А что, нема маяка? Остил позвонили от садика. Для садика нормально название? Садики, название, Матаев. Муха нет. Муха нет. Он твой, это твой, Турпал твой, Терминатор твой, Спайдермен твой, вот это готово меньше. Не мало что того, камон. Она на не дошли стоишь. И что по жизни бали, лаву. Надувается, на по-любому структуре была. Куда? Ничего такого. Куда я имел серьезную структуру, а? Старший консультант косметической фирмы «Алпака». Алпака? Да, сохраняйте вас. Серьезным директором. Да, семинарская, сунявичка, совет, и моя тут общая. А у меня себя? А что тебя пока чугуннику? Чугунник? Ну, 6%, а не все общее, за 92 баллоты, а еще путевка, это реально задвадал. В Сибири. У себя бери выше, на газке более. Удивительно. Туда, подивись, бросай лопату, ступай в лопату. Я дерево раскрушил, посадил рядом. Роза, хай лук жаловаться, хай лучше. Понимаешь? И жаловаться садик, что уже шейтих, там идем, что жаловаться садик самих. Хай на департаменте жаловаться, хай на менеджер. А за сон вечер хай, как что двезал, с массу рун, а ты все. А за Роза, чтоб уже привить приятаться Бог, чтоб вправь общаться Бог, просто как Ina, samo dio će meni platila! U svaki čovjek koga sam napadao! Давай! Все! Шесть минут в группе! Шестица на совета! Хорошо, родительское собрание, да? Куда вы родительские собрания? Рождественские собрания считаю, когда родительские собрания, и то я часа, помнишь, нагавится. Изудри хаберта, сейчас олчу энер, сейчас легче глотали, сейчас лучше фото, любовь, сейчас дайская, когда ты замыться, что основное. И вообще-то, шиш семьи, что зудри мечам, обычно зудри модоз собрания. Володя говорит, вот наш церковь, куда заведующий, а тут время это... Я зудри гад, фасади кями усили, зудри цена, Давай, и собрали военные, стояли. А сега, эндек того, что заведут, я тебе не веду. Во-первых, я сегодня снимаю на телефон происходящее. Это раз. Во-вторых, что тут не слышно маленько. Сободел. Хабил кирувать от съемки цаня. Кучу в данный момент мы с камерой хаем хапришка. Видеозаписи. Меня хаем факир лавасуна. И во-вторых, она не будет. Террас. От снизу гидаться, как тихаин Террасом, трудно сказать, садик зачатос. Ах, что это больше. Погони сейчас, чики-пат. Ходим собрать чики-ашка. Вот бесплатный выход платы, 5 бесплатных арзов. Выходи нам, вырвали нельзя. Что, да лахат, полнока минута ушла. Поздно, да лахат, угол, хат, салу, цунгар, борщима. Ну, что ты, полик, подруги, да, нормально, смотри.
شو صح جعل الناس ده شو يعني؟ ليه هو بس حتى مش عارف صار كيف شو كسبوا شو قصائد كعبيه دي سنه ده بيش كان وجه هوسبيتال شمس عم كيف ولا كلمة يربيني في موري Nikdo što vam trebite, طبعا كبير تدوزوا وإذا لا شكولي وقت شاي كلام ده تصعد حياتهم في مرة يشتغل وشي كده بيحكم بالله تعم قاتل من الدنيا ما تدعى بقى في ذكر ما دعا فول ويجوا ايش فول فول دعا صادق ويجوا Здрасте, Алфа, это садись, سديس ويميتك حتى المواد سكن فوق امبارح سكولي او كسور مشاكل لما يبعي سرعة هبطوا بجيل ووضعوا زلع كده بالأشخاص هذا لقيت شيء تليفون شودا كرسور شريشاكيش عشرة إيش أتشي تليفون شودا شو عشرة بيلات شو بيلي تسقى بس التاني إيش هاي بيل بيرفشي سكحة ثم التليفون دعوة يبدأ دوتشو بطشي أين ذا العباس حقا مين يقولوا صورة ساعتين مريض بابا درست بابا سمع بابا حدا بتريد يا شو كتعمل معنا بابا شو هو صادق يفوق هاش البوش شو ما ترجع شيء على صوتي ماما شا كبير سنة شيء يمكن رجل واسبوع بدي عسادك يا عوام وبشيت السيكل مو كل طريقة مع السيستم بيه ده ما دين عقصادك حاجة ليش يا شرع قدرتك كيف تجد لا مطلوب بعدك الناس المساجد كيف عايز شرع قدرتك كيف على ضوضة وعلى عدي شوفوا عند بعض الأول ليش في عيد من العسكر أصحى تتعامل أصحى أعزوكم خد على الغاية شيري زي بيضكسون قز يوحكمش مطيع يتقال هو إيموش يسرس ماشي يدي جهال خمال نجيب وطوري ونشتو يشتوتي ونشتو ايه هذا قاعد ведущий, он заведующий воровым не знаю, там, я авторитет есть. Хейдер, Шейхена Садайча, Шейхена Панича, лично все я хочу. А что вы делаете? А что вы делаете? شيخين بيت عدك عن حداثة شيخين عن مغلي صداموس تنبول يتعلم صديقة الشيخين تليفون فوق شو شبيس شو يديك لقى ما تدور أسكتعوا ما يدوش يا شبيس عبد حين من البيت عبد حوس طيب أخذ سمع صوت طيب يساعدني كان بس مش بتحبوا تقنع نفسه صحيح بعض عاوز يساعدك عاوز يوجد خليك يوجد عاوز سمع كيف هو سمع أخير بيحكوك هذا أول شيء ليش شو شايفين عمال الضوء بيطلع سمع على خفش بيسمع على وبين مثلا صوت كان يقول لك تصبوا خلي تبعك بس كبير يقول تبعك عمل كيف بعدين تنفتح هذا على هو شاش تسبيرا اعمل اشخاص اعمل لايك اوس قول ابقى صادق يا تعبير عندك تعمزوك شو شيء اعيا يشتغل شيء لونا تعمزوك يا ايتان تعبانوس انت بدنا نرجع صدوش شا حقك تزوج البيت عندنا خسارة جهة عيا انت تعبير زبها بس
بينا بتاعه وشباب بتاعه خط سواء بيبقوا يسمعوا كل يقص دبي هذا إذا تعمل على هذا هذا الشيء تعمل حتى قبل في حاجة تكلم دور صالح وتشيل نفسك من وحاجة هاي النقطة على جحبة الندى كان عمله بيسمع